Ministry sāzat kahaiwui ngachai katongali kachipāli ringphāmeithuida leilaga, so far aja rāshungda, arui eina haophoklaga kharewui eina, nali Chandigarh li chaplain akha sāda pamda khalei hili khina challenging sāmeithuikhala? Zingkum akhali fellowship hina hakmeithuida program conduct sāi khikhala? Nashi arui church kāda khalei Hamari Church, ya? Hamari Church lāk ya nashi hi, ya? Hi nashi shimphara eina kapam ka, maningakha hi nashiwui mang ka, miling rumlaga kapam kathākhala, hi matangli la kahāngmilu jo. Cho, ara hipa hi na maya, nganāngai ni ka manganāngai ni hula iwui vang va ringphānā kahai, chānā kahai question ko. Nana pastor akha Sunday school wui pastor sāi jihaola na ya? Phungyoli. Chiwui eina arui chaplain kasāwui nawui vang va kachipa ringphāmei, kachipa challenging sāmeikhala? Nana Tangkhul Christian Fellowship Chandigarh hili ara mataimei, matailāk eina sāmingai khi leida leikhala? Matailāk eina avāva sāda khaleibingli hāngchiphunngaiya, ya. Naongarā city li ot sāzat leiya, chieina. Thāda, kachikathā naongarābing kachungkha fellowship li student union li yangthum zatlaga zata ya. Chieina, thāda, lanpa hina important na, kajipa masāngasakngaira. Kha Varevali priority sālu kaji chila hāngngasakngaiya. Naongarābingli Varena talented sālāk kahaiya gift la milākla ko hili pamda khaleibingli ya. Chieina chi ot sāzat lei, chieina sāda khalei saikora chi Varevali tekmateingasakngaiya ya. Leikashi Tangkhulnaobing, aja iwui chānphei hili Miss Yaopeila Chiphang, a hi Hunphunwui einana, kala aruirui a hi Chandigarh li chaplain akha sāda pamda khaleina. Tangkhul Christian Fellowship, Chandigarh ya, chili chaplain akha sāda pamda khaleina. Kala aja i Delhi wui eina Chandigarh yaothuizanglaga, awui church, Hamari Church chilāka ya. Hili ashi every Sunday thāda worship sāda khaleina. Kaji hili ila aja hi ashiwui service akhali rāngarummilaga ya, chaplain, ini khanila iwui chānphei hili kha khararchan sāsi chieina mathān chuchu bai na mayāmilaga aja i, arui iwui chānphei hili rāda khalei sāna. Chieina Miss nana thāda ningtonglāk eina mayāmi vang ningshi ringphāna, handshake va sākhuihaosa yo. Yo, cho. Ya? Chieina aruina introduce sāmi kahai chili, thāda kateonao mavākapai maungkapai leisālala, ara nana kateonao introduce sāmilaga nawui kha avā avā chinaongarā chila kha hāngmilu cho, ningshira. Ningshi, ojāli kachungkha ningshi ya. Arui hāngkahai thāda iwui amingna Yaopeila Chiphang, i Hunphunnao Phungyo Baptist Church member akha sāi ya. Okay. Ishi chinaongarā shini leiya, shimpan sālaira, ara imang leilei ya. Ishāvā maleithura, ishāvā shimli pamda lei. Okay. Na hili chaplain sāda katharan kakhala? 2022 July rākai. 2022 wui July ya. Chaplain wui chapter chi khaleilaga vānaosa. Kha ara nawui katam kashi hi kathāda, kali mei tamkhala kaji chi nana kha hāngmilu cho. I 2003 li i hi Jishu Khristali iwui khami samkaphang eina ngasoda iwui commitment, i Varewui vang otram ngathālada ina Bible katam chi chieina zatthuihaowa. Okay. Da iwui BTh va Rajasthan Kota chili sāiwo. BTh kupkahaiwui thili master va SIBBC, South Indian Baptist Bible College, Tamil Nadu li sāi. Okay. Nana kathāda nawui mirinli thāda hāngpaini kha mahāngpaini khala thāda hāngpai kha hāngmilu yo. Nawui mirinli nana kathāda nang nuichang eina Vareshi sākada lam maningla. Kha chikichangwui Vareshi sākaka eina nana Jishu Khristali khuikasang hi kathāda khangachei chi kathāda rā chikhala chipa chi kha hāngmikhala. Iva thāda iwui mirin Jishu Khristali makhuisanglakha va thāda ai iva thāda okathuiwui thāda aruihon okathui kharing kharak chili zamkhor mangrai kha shungsai zailaga kajipa chi maleisāmana. Kha Khristali makhuisanglakha kwathei shaisai ko. Okay, okay. Kha chila thāda Varena ili kwathei chila shunu thāsangkha, khikha sang chipa chi, UP sangkha shaipa chi. Thāda, kha ili shai, kha marak malakli shaina wo, shai kha, ili khaksui problem lei. Thāda marak thāda society yarnao mashita, ngasoka thāda chikathā chi thāda. friend circle influence eina chirama ya. Okay, thāda. Okay, okay. Chithāda shai atam vai kha mashaipaimana, shaiakha, thāda ili Varivarana va, ili hikathā hili phei makārsangkhavai vang da, thāda. Shāzā thangwon eina ili khaksui problem leingasaka, thāda i, thāda, chikathāda chili va, thāda, ata zangngai sārala, iwui mirin chi, continue li thāda ringkaphā chiva maleimana. Okay. Kha thāda mai, Vareshi sāya chilala, church kāya, Sunday school vāya, thāda ichamchamlāk eina thāda, kha ina camp li vāakha, kachangkhat i morei kaphungana, Jishu Khrista hina iwui huikhami lāka kaji hi i shānkhui, chili iwui theishing kakhui chi thāda, chili lei. Okay, okay, okay. Na nganui kachāngwui eina, Jishu Khristawui otram khangatha mi sāra da leisāka? Maleisā. Iwui nganuilakha eina. I thāda ojā sāngaina, ojā kaji hi thāda admire sānai thāda. Kha thāda teaching sālu jiakha masātheimana kha thāda. Ojābingna teaching sāda khalei chi thāda admire sānai thāda ya. Okay, okay. Na hili chaplain sāda makāranglaga kali meimei otram ngathasākhala? I 2008 li graduation kupkahaiwui thili, iwui first ministry, teaching ministry li, Punjab hili, Moga da lei ya, chili iwui first ministry chi Sacred Heart School, International School chili vāsai wo. Okay. Thāda iwui mirinli thāda iwui ministry haophok khare, kala chili thāda yarui mangāli face kasā chi thāda, iwui first step ngasāya thāda. Chili sālaga, zingkum akha chili sāphungkha, Bangalore li, outskirt akhali, Ashiram Temple wui alungli, ithum outreach hi Varivarawui tui hi directly approach masāpai thuda teaching ministry eina vāsai ithumna. Oh. Thāda chili zingkum khani vāpam. Laga zingkum khani? Oh. Bangalore li ya. Laga chiwui eina hanunglaga, i TBCA na mission wuili zangkhavai vangli ho, mission staff sākhavai vang. Okay. Chieina i Bangalore li lei, shim mahanunglaga ili hoda i TBCA wuili ungzanga. 7 months chili ot sāmalaga ishi church na children pastor sākhavai vang rāhoda. Okay. I nashi church ga Phungyo church ya? Okay. Chili children pastor sākhavai vang hoda i chili ungzangthuihaowa. Okay. 5 years chili ungpammei. 5 years? Ishi church li ya. Okay. Tamra hi ishiwui va 5 years na wo. Okay. Thāda chili ungsālaga chiwui eina i hi shokhai, chiwui iwui term paiphungkha i Guwahati li 2018 li teaching ministry li vāluiya. Okay. Laga chili zingkum tangkhai khavāli ishāvā thiluihaowa, i ayarli zatlaga. Chieina i hi chiwui eina iwui zingkum chiva i academic wui session athishurdala kupsangmilākra jida i hi chi kupsangmilaga i ishāvā mang eina ungsopamthuihaowa. Oh. Laga 2022 li hili rāluishit kaji sāna. Okay, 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 okay. Okay. Nana ministry kasāli, arui Chandigarh hili zingkum kayākha pamhaira? Khani complete sāra, khani complete sāhaira ya? Kathum rāra. Thāda roughly, thāda nawui kaphaning, nawui thāda theingaida thāda khangahān makhoyo. Nana ministry sāzat kahaiwui ngachai katongali kachipāli ringphāmeithuida leilaga, so far, aja rāshungda, arui eina haophoklaga kharewui eina. Ministry sā. Iwui vang thāda, city li ina hi marālāngda yo da ina kachungkha question sāya ya. Kha thāda, hi rālaga eina ili kachungkha, Varivarana ili challenging sālāk eina, thāda shichinmilāka. Ili zanmei ngasaka, thāda iwui vang, mai shanao akha ngasāya, thāda city li ot sākazat hi ithumwui vang kasak kachungkha leipapam mai shanao akha ngasāhaoda ya, phung khavā khila sā chithā chila, kha thādala iwui vang hili challenging sālāk kahai ngasāya, thāda iwui vang ringphālāka thāda hili sāya. Thāda iwui ministry hili sāda leilei thāda. Mai thāda shim kathāli kapam jiakha ringphālākra kha thādala iwui vang hina challenging sāmeikharda ya. Okay, okay. Sāngasaka. Okay, okay, okay. Ara challenging wui matangli hānghaola chieina ina khangahānmike. Nali Chandigarh li chaplain akha sāda pamda khalei hili khina challenging sāmeithuikhala? Thāda ili, hili leida khalei yaron ngalābing, matailāk eina yaron ngalābingwui vang ina challenging sāya thāda. Thāda ot sāya da, thāda priority hi Varivarāli khanukli hailaga athum ot mamangli sāzatda khalei hiwui vang thāda i concern leiya. Ina, thāda ina, iwui Ukhrulli sāwui eina hiwui context eina khayang tharanli thāda, aruihon avā avābingna kachungkhana ngashaida leiya, Ukhrul town li pamhaoda, yaron ngalāwui environment hili, i youth ministry thāthāla thāda, involve sāi camp thāthāla, chithākha, chithāwui context eina rālaga thāda hi rāyangakha thāda ili, thāda burden leilāka ya thāda ya. Thāda ili leida leibing kachungkha thāda mai kahaolāk kahaila leipapam mai. Kha, seihā kasā mirin worship, church kakā mirinli thāda manganai khangai yang kazat, kathum kazatla kachungkha leipapam mai. Kha thāda, thāda iwui vang, hili leida khaleibingli thāda iwui burden haklāk kahai thāda, matailāk kahai yaron ngalā hili kachungkha leilaga thāda, hina maninglāk kahaina ngaziplāk haoni chi yang kaji hi thāda kahong sāi thāda. Chaplain akha sāda, nana hili thāda worship wui matangli khangatei thāda, fellowship wui administration wui matangli yang, nana kathāda mei sāda leikhala or nawui thāda executive councils bingna jihaorale yang, kathāda mei sāda leikhala chiwui matanglila kha hāngmilu jo. Oh, thāda ishiwui Sunday worship eina haophok yao ba. Yes, yes, Sunday worship level program, ishiwui usual program chi leiya kha, church yaruili mazanglāngakha ishi program zangda lei katongkha ishi seihā sākhuiya. Laga seihā sākhuilaga zang. Thāda program singkang sākahai. Matailāk eina way of worship hi ithumli matailāk eina, kathāda conduct sāra, kathāda khalei kaji hi makathei kachungkha leiwa. Chieina thāda ishi hi, hila katam eina ngasoda hithā sāda ishi thāda rimeithuida, yaruili mazanglāngakha ithum seihā sāngarumakha thāda akhashi thāda ithumlila hithāda sāki kaji ko kaji pa chi hāngchitheilaga ya. Okay. Thāda zanga worship pa va ya. Eina, Sunday worship pa chi thāda sāi, then every week thāda ishiwui hi thāda normally thāda hapta akhali, sāngra akhashi da ne kha, kachikathāna Thursday lila Friday or Saturday lila shomikha hapta akhali khani chi kathum chithāda kazatla lei. Thāda ithumwui focus pa va worship itang hili sāra ho jiakha mapung mang china ngasāthuihai, chithāda sāngra sāwa, chieina shim shimli thāda zangzatlaga, ishi executive bing solaga shim shimli zangzatlaga sāzat chingwa. Okay. Thāda, kachungkhana response sāda mathāmthu papaina thāda, khamongla shomi papamei thāda. Chieina ithum, athum mirinlila thāda seihā kasā mirin ina church marākha sālala, seihā kasā hapta iwui chutili seihā sākhui khangai kaji hila athumli kakhao chila leipapamei thāda ya. Okay, okay. Thāda, haptali shimkhur kayākhali visit sāshapkhala? O kayākhali sākhala? As ishi haptali va ya. Khamong shomiakha va, thāda mostly khani, thāda khani ya. Kha, thāda, ithum city wui context na. Yes, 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 yes. Thāda. Kachikathā va, khani kathum shida approach sālala masākhamila ngavā papamei ya. Okay, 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 okay. Laga roughly nawui church, nawui fellowship member hi kayākha shik leilakhala? Ishiwui, thāda active eina jorumwa. Active eina rākada lei hi 40, 50 hiwui lungli nuwa. Oh, active eina rāda lei 40, 50 ya. Okay. Occasionally rāda leina hānghaowa thāda. Okay. Kha, kachangkhatta hili va, achikumva thāda 300 plus leilei. Okay, okay. Katamnao kachungkha rāda ya, thāda ishina tingmamei va survey sāvā mamanda ya, khare va lei, khare ya. Families kayākha pam leikhala hili? Families hi tharāda tharuk kada pamlei da exactly. Family tharāda tharuk ya. Ye Sunday worship li, kachi, mayangli kafunao leila zangsak jiko ishi. Oh. Jiko, i mayangli fukahaibingla thāda hili fellowship ngarumlaga ishiwui, Thanksgiving thāda sāda athum pledge sāda athumna hili sharuk khuiserwa, chieina mayangli kafubingla, thāda, Meiteili kafubingla, zangzatlaga thāda. Okay, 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 okay. Thākha hili pamda khaleibing hi, ot kasānaobingna chungmeikha, katamnaobingna chungmeikhala, kathākhala? Ot kasānao chungmei. Oh, ot kasābingna chungmeila, katamnaola khalei leida leila? Mei, khui katamnao hi iwui kaphaningli, da 20 plus va leida leira. Oh, katamnao hi 20 plus, ya? Khangateibing chi thāda. Achikum hi kachungkha mataisang leiwa, ithumna achi hi ara Panchkula Mall li chivak chili katamnao kha leida lei da shaiwa da, phangā tharuk kada leida lei da. Okay. Eina arui New Chandigarh lila kathum di leida lei da. Thāda, ishi survey sāmamanda lei ya, thāda. Zingkum akhali fellowship hina hakmeithuida program conduct sāi khikhala? Iva, i marāzangrangakha va, thāda i rāzangkum chi eina hāngukai, chili. Yes, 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 yes. Chi i rāzangkum, July li rāzanghaiakha chiwui thili, athum tentative athumli zingkum akhawui journal li sangngai kasā chi, retreat sangngai sāda chi rāzangkhui. Chieina the next year liva, arui couples camp sā. Okay. Laga chi couples camp kupkahaiwui thili, Delhi Church li ngarumlaga Chanrei camp sāngarum da sāya. Okay. Ajakum hithāda hina kakathuma sārama. May, June li, June li VBS sā. Okay. Eina September li parenting camp sā. Okay. Aja workshop hi sāda kathumhairama. Okay, okay, okay. Ishina zingkum hili, ajakumwui zingkumli hi sāsai da rānai da leisāna. Okay. Chieina thāda ishiwui journal liva sangkahai hi, thāda ajakum sākhavai vang kajiva hi accomplish sāhaira da hāngrama. Okay, okay, okay. Arui ishimna, akhala sanghaiya jiva Student Union wui purview li leida. Nishi ngarumlaga career guidance hi sākhavai sāsai da hāngda khaleina. Oh. Kha ishi Student Union pāshina initiate thāda arui meeting maleirangwa, collaborate sāda, thāda. Ya, miakha chila thāda target sālei ajakum hili ya. Okay, okay, okay. Thākha ara ajakum Christmas mamayonda? Mayonna. Mayonla? Christmas li mi kayākha rākhala? Ishi hi, thāda Christmas thāliva Ludhiana thāda kapam Tangkhulnaola shokzangwa. Oh, Christmas li ya? Chieina ara Zirakpur, Patiala thāda kazangnaobing, pamnaobing rāzanga. The Christmas and New Year program pāli ya. Program pāli rāzanga. Okay. Thāda thāda hili mayonrāda khalei hi thāda service mang chi mayonlaga phazangngarum da thāda leisāya. Kha ajakumva ishi hi kateokha changes sāsai, thangkhava one day va ngareosai da. Ishiva ngareowa, khangareo. Okay. Shongza khangakhui, thāda thingrei khangareo, thāda games items chungkha da, ajakumva eina ngareohaowa, ngareo khangareo hi ya. Nashi arui church kāda khalei Hamari Church ya? Hamari Church lāk ya nashi hi ya? Mai, mai. Hi nashi shimphara eina kapam ka, maningakha hi nashiwui mang ka, mili ngarumlaga kapam kathākhala hi matangli la kha hāngmilu jo. Hiva, ishiva phara eina mapam ko hili, ishiwui member, active member, achi thing hoi ishiwui pianist ana music ojāna. Okay. Eina apriva achi mi, ana former coordinator, ana sāsāya ya. Convener eina zatai, convener hi ana sāsāya, chaplain maleiranglaga, okay, previously ana sāsāya. Da ani hi arui Hamari Church pāshi ministry li. Shapreivana Sunday school ojā sā, arana music li da, achi thing school li music singmida music ojā sāda ya. Da aniwui through eina church hi ishili khalem eina shichin. Khalem eina shichinda khaleina, zingkum boida khikhala mami. Chithāna ishi thāda. Yo. Thāda ishina atamwui lungli thāda ningkashi azaknao, pengmei kha thāda. Sokhami lāk eina chili sokhami lāk. Mai. Maningakha ara cities li thāda samphang hi chotlākwa. Da chithāda khalasai da pastor pā hi Korean ngalākhui pastor Pankaj da ya. Oh, okay. Da thāda ningtonglāk kahaiya Vareli leikashi ningsāhaoda ishilila concern leilāk kahai thāda. Okay, chivang eina. Okay, okay. Da ishi shimphara mashokla ashina khuilaga ashiwui church li. Okay. Ashina ngathorli pung 10:30 kathāda akhali khala ashi haophok vai. Eina ashi singkhuilaga ishina pung 2:30li ishina sing, chi sānawa. Okay, okay, okay. Cho, ara hipa hi na nganāngai ni kha manganāngai ni khala iwui vang va ringphānā kahai, chānā kahai question ko. Nana pastor akha Sunday school wui pastor sāi jihaola na ya? Phungyoli. Chiwui eina arui chaplain kasā hi nawui vang va kachipa ringphāmei, kachipa challenging sāmei khala? Ili hānglu jiakhava, naoshinaoli ministry kasā ringphāmei kha ko, naoshinaoli. Naoshinaoli ministry kasā ringphāmei jiya? Chi i maram hānglu jo. Phungyoli zingkum phangā pastor, children pastor sāda khalei, thāda naoshinaowui type katei kateida rāda khalei chiwui eina athumwui experience kachungkha samphang ngasakwa. Thāda naoshinaoli kathāda iva kathāda handle sāra, kathāda athumli deal sāra kajila matheimana. Kha naoshinao ministry li ungkazang china kachungkha thāda naoshinaoli attachment leingasaka ya. Thāda athumwui kaphaning, athumwui ningkachāng. Kala thāda naoshinaobing hiva ningtharna dai. Ina shimkhur problems naola hithā, hithā katonga ningtharlāk eina hānga thāda. Okay, okay. Thāda katungkakā ithumwui mirin katungkakā hili ups and downs leida khalei hiwui alunglila thāda. Mi katonga hi thāda ringkaphālāk eina khalei maleimana thāda. Mikumo hi mi akha problems leiya thāda. Naoshinaobing eina thāda shimkhur chi burden leida khalei chi yang kaji hi thāda ilila. Thāda kateonao naoshinaobing chieina thāda chikathāwui ningchuk chi zangngai kaji chi thāda, theikhuingasaka ya. Thāda naoshinaoli kasā hina thāda enjoy sāngalāka, thāda laa sākhangarum, thāda athumli ngarumlaga naoshinao thāda eklak sālaga thāda ringphāya, kala thāda iwui, ina Phungyoli pamlaga iwui, ishiva Sunday school staff thāda leiya, thāda chili, more than 30 iwui atamli, 30 thāda atam leisai ojā ya iwui atam. Okay, 30. Ara 50 plus leidalei iwui theikhuili, ishiva voluntarily la, ishiva church li ot sākhangarum thāda ya, chithāda leida. Chithāda leida leili, ojābing, ithum teammate hi chaiakha thāda ot kasā hi ringphālāka wa. Thāda ringphālāka naoshinaoli ot kasā hi challenging sālāka iwui vanga. Ai hili kasā hila ringphālāk ko. Mai, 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 mai. Aja theida leilakha. Kha ina thāda teokha compare khi kasā naoshinaoli kasā china ya. Cho, ara hiva hina ngahānkaphalung ji ko. Na Chandigarh vāshina, Jo, Miss, or John, or ikathuiva khararnaobingna khi kasā kha, ishiwui hili nana chaplain kharā sāmihaolu chieina, nawui first impression khikhala? Kala nana hili khi eina mayāhaokhala? Ashiwui Chandigarh vāshiwui chaplain hi ungthuihaora kaji eina, shi chaplain kaphā atamli, iwui former secretary sākasāva hina, ithumli achei, achei hoi ili ya. Ana approach kasā chiva, mi kaphā ngatonlo da phā jingwa. Ya. Chieina ila mi hi, hili ishiva family mangnaorarmara, chieina family makhaning single, single kajinwa. Chieina chi kaphā milāka, chieina phālaga pai, kapai vāsālaga, ta kathāda khalei chieina, ta thākha akshida ithum Bible katamnaowui annual gathering leiwa titi ya. Ta chili khungli ina yangmi da. Then chili langhan chieina, I continue further study continue vāra, church li ungzanghaora, local church li chithā response chithā sārawa. Chieina, oh, kathao shikhala da, hāng chieina, thang zimikshoka ana ili call sāungwa. To na achikum khi program leikhala da, thāda ila maphaninglāka, ai, khikha maleimana da ya. Ila chithāda li chingahānka china chieina, thākha na rāra call to na seihā sālākra cho da. Chieina thāda ila maleimana da hāngngai ko, yo, da ila thāda ya. Ilila saksang sakwa. Chieina cho nala seihā sālākra cho, ishi ili khuilumashan mida ishi hi thāda chotlāka wui maleithu kida, chieina nala seihā sālākra cho da. Chieina, da ila seihā sākahai da khamayāva mamipamna. Kha thāda, iwui, thāda commitment, vāra kaji hi maleirangkha ina seihā sāiwa, thāda rā thāda nawui kaphaning chi kachi lei kaji chi va ina Vareli horsanga ya. Chikha ithum iwui ningkachāng eina mazatkai Varena call chi da ina chi thāda seihā sāra, iwui thangkha iwui mangshongli mathingrik eina rāshimānmiwa. I rida TBCA li zangsai jida. Okay. Iwui mangshong chi, no, TBCA staff sāra da, rāhāngwui jin chieina. Chieina church li iwui aming zangsaiwa, chieina. Yo, iva TBCA wui eina shokhaira ko, kathāda i TBCA li zangkahaira da ina kahāng iwui mangshong chi. Chieina ai nu ya, Myanmar Mission li vāki kajina da. Thāda chi rāhāngmi da mathingrik eina thāda ili thuimatuk sākahaowa, chieina thāda Varena thāda zatlo kajira da iwui ningli ya, chieina thāda ila thāda iwui shimkhurli khararchan sālaga, thāda, da rākahai da thāda Varena awui purpose, awui call leihaoda zatlo kajira da ila thāda commitment chi thāda miwa. Okay, okay, okay. Nana Tangkhul Christian Fellowship Chandigarh hili ara mataimei, matailāk eina sāmingai khi leida leikhala? Leisākha hāngmilu shine. Ya. Ai, iva, ishi Tangkhul Christian Fellowship hili, thāda, ya, Varena mayāmishi chiakha, ithum hi, ishi fellowship hi lansin nila chotlāk haowa. Chieina thāda aruila ithum miwui arui Hindi church wui hi katonga shichinna ya. Chieina thāda Varena mayāmishi chiakha ya, ithumlila, ya, ithumwui vang da chālāk kahai ram ramliva thāda ngaleila samphanglaga church nao build sākhuilala ya. Thāda ithumwui vang mi teolāk sādala Varena chālāk kahai ithumlila. Hithāda, khila church khorumvai samphangmi sāni chi ya, chithāda thāda iwui wish na sāi, sāla sāi. Nashiwui independence sālāk kahaina, no? Thāda sā. Nashi project plan leida leila, chikathā sā? Ishi khikha maleimana aruiva. Okay, okay, okay. Chaplain li khanganao eina da chālei. Hili rālaga nana ringphāmeithui chi khikhala? Chandigarh li rātālaga nana ringphāmeithui kaji moments khikhala? Thāda ina field hili zanglaga ringphā jorum maya. Thāda ringphālaga hili rālaga iwui ramli kapam thāda, ramshongwui hanshirai thāda samkaphang katonga thāda kashai kashai hanting hanrā chila katongali samphanga ya. Ringphānaiya. Kala thāda ina expect masā kaji chi thāda hiwui Chandigarh member bingna katongana leishimilaga, kala sāda khalei chi i ningyāngnaiya. Thāda ramshong kathāli compare sāakhava pastors bingli nganaoda lei hi, thāda khila hanshirai eina thāda member bingna thāda no hantharda thāda khuirāmi, kha city liva ithum ningli hiva hikathā expect masāmana. Kha ishi Chandigarh member bingna thāda leishilāk eina ningshinaiya, thāda athumwui leikashi chi. Azak mang eina, otsak eina extend sāhaiwa, athum khon tui mang eina mavaila chila ya, thāda athumwui leikashi chi extend sāya, kachikathāna kongli vākha kongkhai khungmi, kachikathāna khai, kida khui vākha khui khungmi, ojāli da ya, miss li da thāda khuirāmi ya, achei, iliva katungchāna achei peida hoi ya, achei peida. Da acheili da sākhar sākakhuilala, chieina da share sāmiya. Chieina leira kho na samthālāk haira kho. Thāda, or kachikathānava, athumwui pay samkaphang eina han eina rorākhami ngatei thāda ya. Okay, thāda, okay, okay. Thāda ina ningyānglāk kahai thāda, Vareli otram khangatha kaji hi thāda athumna leishikhami chi, iwui ojāda leishikhami chi, Vareli otram khangathana da thāda extend sā chi, leikashi chi otsak eina extend sāya ya. Kachikathāva ramshongli ithumna phaningakhava, ramwui ot phungkāda khalei hi saklāk kahai chila, ramwui hanshirai phungkāda khalei chila, kha chieina tangdala khuirāmi. Khuirāmi ya, thāda. Thāda iwui expect eina chithārada i maphaningsāmana china va, thāda hiliva ithumla ithum chotmeingok, thāda yo. Yes, yes, yes. Samphangshai kaji hi saklāk kahai china va, kathādala, iwui ojāli, iwui acheili da athumwui leikashi chi extend sāmiya, thāda ningshinai, laga chimang maningla, i hi 2022, 23 hiva, iwui niece kala iwui nephew li sopamsai ya, nephew la. Kha, ajakum hi imang pamkahaina va. Oh. Chithāhaokida ithumwuiliva tara kathāda hi home delivery masāmana. Gas kathāda hila, sam kathāda hila. Chieina iwui vang hi struggle, haklāk kahai struggle sāhaiwa ina maphungrarlu da ya. Okay, okay, okay. Kha ina ningshichinga ishiwui executive lairik katamnaobing ya. Member kala iwui khongnaibing. Thāda iwui tulu kathāda lei jiakha athumna khuimi, gas kanaowei jila. Athumna ngachang kazat maleilāka thāda, ina call sāhaoda thāda, athumna longrāka ya. Da thāda, otsak eina khangachon leikashi katonga thāda athum extend sāda lei chi thāda, ringphānai ningyāngnai thāda. Ili hānglu jiakhava, thāda iwui ojā, iwui achei kaji hi thāda, Russia khangasāda iwui sārana Vareli otram khangathana da thāda khuilaga sāmingaira, ro eina sāmila kho athum leishi chi ya thāda. Okay, okay. Thāda kha, ningyānglāk kahai. Nawui hi maringphāva khalei phalungra. Khi maring. Chieina hili rālaga nawui thāda maringphāmeithui kaji moments. Okay, pongli lamdala, any thāda, anything. Nana Chandigarh li rālaga, ya, hipa hi thāsāsi chāmeiralo mo ya, hipa hi thāsāsi chāmei. Thāda nawui thāda, makapen jihaorali nana ngacheingai khikha sāngai, leikha hāngmilu jo. Chāmang sāna. Laga miss, ara hina last question sāsāna. Nana, iniwui viewers, audience bingli hāngchiphun khangai leikha, maningsāla ishi Tangkhulnaoli jise ya, hāngngai leikha nana kha hāngmilu jo. Ai, ina thāda dailāk eina avā avā sāda khaleibingli hāngchiphunngai ya, naongarā city li ot sāzat leiya, chieina thāda kachikathā naongarābing kachungkha fellowship li student union li yangthum zatlaga zata ya, chieina thāda lanpa hina important na kajipa masāngasakngaira. Kha Varevali priority sālu kaji chila hāngngasakngaiya. Naongarābingli Varena talented sālāk kahaiya gift la milākla kho hili pamda khaleibingli ya. Chieina chi ot sāzat lei, chieina sāda khalei saikora chi Varevali tekmatei ngasakngaiya ya. Varewui vangda. Kala thāda ithumwui vang fellowship da ithumli khorumkhavaila lei kho, chieina thāda naongarābinglila church kakā worship kajipa hi, kala yarui azāli zatlu kajipa hi hāngngasakngai. Chieina kuphaila. Leishiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho hi i Chandigarh li zanglaga Chandigarh wui chaplain Miss Yaopeila Jiphang ali khararchan kasāna. Chieina da, Delhi li pamda khalei, Chandigarh li pamda khaleiya ishi Tangkhulnao saikorali ina appeal sāngaina. Thāda Hamari Church wui church la ringphālākda lei, aja Longpongda hili spend sāngaina. Chieina kachikathāna church li thāda marārang, fellowship hili marākakā leiakha, kha rākāmilāklu, lumlāk eina mathālāk eina conduct sāda leiya kaji chi hāngngai kajina. Kala Miss, nanala nawui atam ngalang ngazār kachungkha leisālala mathānchithap eina rāmilaga iwui chānphei hili thāda khararchan rāsākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya kaji chi hānglaga hi eina katang sāhaosa. Cho, ningshi ningshi ringphāna ya. Hokhami vang ningshi jolu. Ningshinaira, ningshinaira.